Albert Obaze, the crack team boss. This your quarreling attitude, e no good. You go copy this thing from Governor Godwin Obaseki. Must you quarrel with everybody? Listen, Obaseki versus the Oba of Benin. See, our whole royalty, na governor dey follow keep matter. I'm on my break right now. I say, let me do this video. Please share this video, share this video, share this video. Follow my page. I'm gonna be online after my job. As you can see right now, I'm at work. I'm working. So I no be Albert wey no dey work. So we get story wey we will talk about. How Albert take go South Africa. How dem take seize Albert money. How Albert take scam me money when I dey India. Story many we will talk about. How our family take grow. We will talk different. In fact, see Albert don carry matter enter social media. Eh? We go cut am, we go break am, we go tear am. See, Imeri winner. The Azua one, the bank money. Ah, Albert Obaze. Well, you know say I see some video wey be say you and your brothers and sisters na dey gbas gbos, gbas gbos, gbas gbos. But no, me no wan talk go that side. That one no concern me. Na family issue. E get wetin one of your brother talk wey sweet me. Na that one I go pick. You know say me and you get political. Ah, your brother say you go remove cap for Aswengodown head. When I listen to brother wey dey talk am. Only you wan carry Aswen, e never reach 1 month, you don run. No, no, no. You don comot Aswen head for, you don comot Aswen cap. Okay, you're back. He said that you piat. Ah, Albert, I will give you this advice as a brother, as a friend. I know say you no like am because if I talk to you like this, you go dey provoke, you go feel say I dey try to pick on you. Make I tell you, nobody wey no get family issue, nobody wey no get betrayal for family or one thing or the other. But I feel you took this whole thing so far, you know. No matter, I know say na person matter you dey talk or dem come bring, dem come measure, because I watch that interview that day. Dem come bring in your brother matter, na so you take carry the matter take enter. No, as a human being, your brother must respond and one thing or the other. But you went too far, abeg, my brother. All this family issue, try. If na you be their senior brother, e no make sense the level wey you dey push am go. You no need to prove any point to anybody. Who you help, you don help am. You know, you can't get 100% perfect of every human being. But the other hand side, dem dey talk say wetin you dey talk say you do for them, say na lie, say you no help them. But no be him. But one, this character of you quarreling with everybody, me and you, we don quarrel because I post, you insult me. Now I say insult you, but when I dey insult, dey work now. I no know. Because as I say insult me, you understand me? So na so my matter be. When you insult me, God go call these people go insult, but no be. Na because this your quarreling attitude, e no good. You go copy this thing from Governor Godwin Obaseki. Must you quarrel with everybody, Albert? You no suppose every you quarrel here, you quarrel there, you quarrel there. Let me tell you, let me give you a list of how many enmity Obaseki dey keep. People wey Obaseki dey quarrel with for this Edo State and outside Edo State. Iyakpofiara. Iyakpofiara wey Obaseki dey follow quarrel. Now, na that copycat now you don carry now to dey quarrel. Even me and you now, we soon quarrel. As I say do this video now, you go insult me, you go throw. You know me now. If you insult me, I insult you back. You give me gbas gbos, I give you gbas gbos. Any corner wey you pass, come, I follow you pass the corner. You run go this side, I run follow you. You run follow me, I run follow you back. Na so e be. Listen, Obaseki versus the Oba of Benin. See, our whole royalty, na governor dey follow keep matter. You see am, Obaseki versus the Oba of Benin. Two, Obaseki versus Anglican bishop. He comot for palace, church wey go see go run, make dem dey pray, make dem dey protect am. He go follow those one fight. Obaseki versus Catholic faithful in government house. People wey dey come dey pray for government house, Obaseki with dem na quarrel. Every day now they take go dey separate fight. Sometimes they say Obaseki don club person, we go dey lose him hand. Leave them, make they go. Leave them, make they go. This, I dey tell you facts, fact, because this quarrel spirit, I must cast it out of your life in the name of Jesus. Obaseki versus 14 House of Assembly member never swearing. You dey see am so? Then another one again, Obaseki versus Adams Aliu Oshiomhole. You know, okay, 4 years ago, you know now. Now we even join Obaseki dey drag Oshiomhole. Bastard, bastard. Oshiomhole, if you forgive Obaseki, oh God, we go vex, because this time we wan support you for wetin Obaseki, because Obaseki no do well. No forgive Obaseki, we know say sabi beg. Abba dey listen o, no, because all this your quarrel, quarrel, quarrel attitude, I want make e stop. Because I hear you for copy am. After I finish, I'm going to pray and cast out that spirit of quarreling from your life. Now listen, Obaseki versus APC. You know say na quarrel wey he get with APC, na him dey take drive am wey cut him run come PDP. Now they hear me so. Obaseki versus APC. Now Obaseki versus legacy PDP. Hey God. People wey say accommodate am for house now. Now Obaseki dey tell say the house wey he rent for their house, say na him get am. Say na him go dey tell them wetin they go do. Eh? Abba, that kind thing, that no way, that kind thing good. What Obaseki dey do so. Now listen o, Obaseki versus Obidient supporter. If you see wetin Obaseki do us, he no give Obi stadium. We beg this man for where, and he say Obi na him best friend o. If you see wetin he do for chairmanship election, me and you know say that chairmanship election wey they do for Edo State, that one na bubu yeye, na the ring and throw away anyhow. You dey hear me so? That character you are copying from Obaseki is bad. Listen again o, Obaseki versus Wike. The time wey be say matter wan hard, na him deputy governor say, "Abeg, Wike, come help us." He come introduce Obaseki give am. Before you know, na him Wike don help us. He stand. You know everything wey happen that time, na wey APC be wan try to manipulate the election. Na him Wike show. Na him Wike show. Na him Wike say, "No, this thing cannot happen." Na him Wike stand for Obaseki. Today, Obaseki dey quarrel with Wike. That spirit is not good. Obaseki versus Dan Orbih. Obaseki versus Dan Orbih, the kingmaker in PDP. Na Obaseki dey follow, dey hold ground, dey do this one. You don go dey beg Dan Orbih now. Dan Orbih, if you forgive Obaseki, if you lose guard this second time, nobody go pity you. No lose guard o. No matter anything wey Obaseki take beg you, no gree, no gree. Obaseki can never be trusted. Obaseki versus Ogbeide-Ihama. Una know say na Ogbeide-Ihama be wan contest for PDP platform 4 years ago. They come dey beg. Na so Obaseki dey beg Ogbeide-Ihama say, "Don't worry, don't worry. I'm going to give you the senatorial this. I'm going to do this. After I step, you are the next governor to Edo State." He dey beg Ogbeide-Ihama say, "No, na Ogbeide-Ihama go be the next governor for Edo State." This and the after I tell am. Now, the agreement wey Obaseki with Ogbeide-Ihama get, Obaseki no gree again. Obaseki come go bring Asue Ighodalo. Say no, na him wan enter. This and Obaseki, anywhere wey he enter, he dey always cause quarrel, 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 quarrel. Problem from one problem to another. I no wan make this video too long because all this thing na I suppose do each name. I go do the video put. Na so I wan do am. But make I first give una the read up. Then, Obaseki versus Orhoninghi. Orhoninghi. Obaseki versus Orhoninghi. Only him one o, only him one. Make I see am again. Obaseki versus no more less. And I know, no more less. Obaseki versus no more less. Obaseki, only him one. Another one again o, Obaseki versus Taiwo Akere. Another one, Obaseki versus Tony Kabaka. Now, know say na Obaseki go scatter Tony Kabaka house. He scatter the place. He scatter Tony Kabaka house. He scatter Tony Kabaka hotel. He was about going to scatter Tony Kabaka house for payment. Wey he take go scatter a hotel. Court for court say na him go scatter Tony Kabaka hotel. Say Tony Kabaka no scatter am by himself. So he was about going to scatter Tony Kabaka house. Na be that time when I see Tony Kabaka for church, wey he repent. Obaseki think say Tony Kabaka don forget when you scatter him house. I beg you. Obaseki versus Charles Idahosa. Obaseki, what na Twagbe? Albert Obaseki, you see who you dey copy from? Okay. Obaseki versus Gaius Obaseki, him own brother o. Him own brother, I no wan go Pedro side. Oh God. Obaseki versus Edo State judge. Kai, governor get power. Obaseki versus Obagie Nebosa community demolition of house. Up till now, that matter still dey on. That matter join matter wey I dey talk put so. Obaseki versus Nowosa community. Your SSG, many, many allegations they say e don dey do for that place. Wey be say they say e get personal cell. Na wetin they talk o. E dey one video wey one man talk the video. If una need the name, I go give una. The man say people dey wey go confess. Say yes. Only Obaseki o, make you dey hear now. E demolish people house. They say nothing dey happen. Obaseki versus Ohoromi community. Demolishing building. Obaseki versus eight Edo State High Court judges never swear in till today. Till today. Till today. Oma swear in. Obaseki versus PDP National Working Committee. Only Obaseki, only Obaseki. The only quarrel wey e dey get for this life. Una dey listen o. Obaseki versus Ambrose Ali University, AAU. Only him one. Only him one o. You see, Albert, you see where I dey tell you say this spirit of quarrel, you collected it from Obaseki. I must cast it out of your life. Are you getting what I'm saying now? Obaseki versus New Benin market women o. God. Obaseki go follow New Benin women quarrel. He must lose election. Obaseki versus all the masses. Obaseki versus Apostle Dr. Kasi. Obaseki versus Edo Road. Now, the oga patapata of them all. Obaseki versus the deputy governor, Philip Shaibu. Obaseki, who you no dey follow quarrel in this life? You don follow God quarrel, you don follow Satan quarrel, you don follow juju quarrel, you don follow crowd quarrel, you don follow everybody quarrel. And that spirit Albert carry. Albert, I lay my hands upon you. Every spirit of quarreling, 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 fighting people, fighting people, go in Jesus' name. Amen. If you like insult me, I still get to talk. Me Ilawa, imi Asaga Albert. Abeg, una share this video. I'm on my break. Share this video the more you are watching so that people can join. If I'm online, everybody can join. Thank you so much. Make Albert go work. Albert, see where for the work. Na we dey do AC for America. AC. My money where?